Phung kaham bayapsong. Tini hingke haini hai nahari somjai phaikha Bormura paharo. Guys, norok nugwi mankha na, nokha bo gurum gurum wngjak. Belai no. Tamno? Broni? Rang maya kho bole, ang hanchi video khayo. Niji tongthokni bagwi simung se khayo. He de? Nangya. Iko nahari borok tongma jani ano rang majak twi tongo. Ang video khai hinwi. Ang hai se tongma sama video khayo. Ang kono rang mana bagwi video khaya. He de? Borokno sotorko khainani bagwi tabuk. Kai Bormura ta khaidi ma kok ta. Bormura ta phaidi hinmani ya do. Watwi sekse Bormura phaikle buphang rok phano kwlai tongmano. Buphang rok phano kwlai tongmano ulo hwnkhe emne se andar kokoi bakai lama gari rok kisa kaham khe chalok phaidi hinwi sanani bagwi da. Nangya, omo hai. Obo ani ichha se, ani jephru phano di. Jephru phano ta. Mayo, nari, nokha plik plik, ekdom brum brum. Tini current bo kwrwi. Khwnadi bayapsong. Risina chale. On bayapsong, aswk kok norok yang hatai kotor phaikha hinkhe kisa safe khlai chalok laidi. Karon lama rok kisa rimwi tongano, slipper wngwi tongano, kaham khe chalok laidi. Obo buphang rok kwlainai. Emni o jaga buphang kwlai jani bwlasa kaisa rebe khena. Buphang rok kwlai mano, karon buphang bolong kwbangma bwle. Hinkhe norok nai chalok laidi bayapsong, safety khai, aswk kok. Hambai bayapsong, bye bye.